السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد من قناة أجد تعلم. هنا غندوزو الفيديو لاباج ديالنا 66 من باركور. طبعا غنشوفو الدرس الجديد اللي هو لا كونجيغيزون ولا امبارفي. الوغ هنا عطينا دي فراز. قبل ما نقراو هاد لي فراز إذا غنشوفو السؤال الأول، إذا غوليف لي فيرب كونجوغي دون سي 3 فراز. إذا تطلبوا مني من هاد لي فراز نقراهم ونخرج لي فيرب. إذا très attentif à la forêt, le garde forestier craignait les deux allumés par les randonneurs. Deuxième phrase, loin à l'orée de la forêt, on voyait une petite école au long toit pointu. Les paysans finissaient leur travail au coucher du soleil. إذا هما لي فراز اللي عطاوني، إذا غنشوفو الفيرب اللي عندي تما. إذا بالنسبة للبروميير فراز عندي الفيرب craignait. Deuxième phrase عندي voyait. Au troisième phrase, on dit finissez. Bien. Le deuxième exercice, bien deuxième question, à quel groupe chacun de ces verbes appartient-il? Et le craigner, c'est le verbe craindre. Troisième groupe. Voyez, c'est le verbe voir. C'est le troisième groupe. Finissez, c'est finir. Deuxième groupe. الامور واضحه. علاش هنا كراندر؟ لانه كما قلنا داك اللي تنتهيو بالدغ سي تروازيام جروب. و فوار هذا راه هذا فيرب ايريغوليي تروازيام جروب حتى هو فوار. وعندنا فينيس فينير راه دوزيام جروب باسكو فاش تنقولوا نو فينيسون فو فينيسي. كاع لي فيرب اللي تنتهيو باي ار في الانفينيتيف وفي نو وفو تتولوا فيهم ديك السون سي تيكون دوزيام جروب، بحال روجير، بحال ابلودير، بحال شوازير. دوزونا السؤال 3. À quel temps ces verbes sont-ils conjugués؟ طبعا كونجيغاو فاش؟ في الامبارفي. اذا الامبارفي هذا سي ان طون تستعملو في الباسي، تستعملو في الباسي بزاف. اذا ما لقيت انايا شي فيرب كونجيغي في الامبارفي تعرف تهضر على ديك لاكسيون راه واقعه في الماضي. Alors écris la terminaison de chacun de ces phrases des verbes. اذا terminaison ديال شوفوا معايا كراني اش تنتهي ب اي تي، فويي تنتهي ب اي تي، وعندي فينيسي باش تنتهي ليا ب اي او ان تي. اذا هذه التيرمينيزون اي تي اي او ان تي. امور واضحه. دوزو je manipule et je réfléchis. شوفوا هنايا souligner dans les phrases suivantes les verbes conjugués à l'imparfait. طبعا خاص تكون عندي تيرمينيزون اي اس اي اس اي تي اي او ان اس اي او زد اي او ان تي. بحال هنا il faisait beau ce jour-là. اذا هنا faisait اي تي هذا سي l'imparfait. Nous allions, c'est le verbe aller. Dans Angoulou, nous allions, c'est l'imparfait. Choisissez, c'est l'imparfait. Bourdonne, ent, l'imparfait. Il plantait, ent. Aux dernières phrases, vous nettoyerez, vous nettoyez. Vous nettoyez غتكون اي او زد. طبعا هنا ماشي ما كايناش، اذا هنا ماذا سي با لامبارفي. اذا ندوزو دابا للطابلو ديالنا. اذا هنا قال لي جو كلاس سي فيرب دون لو طابلو سويفون. عندي الفيرب فوزي، عندي الفيرب اليون، عندي شوازيسي، وعندي بلونتي. اذا فوزي شيكون سي لو فيرب. اذا اشنو هي التيرمينيزون ديالو؟ اي تي، الاخر اي او ان اس. Choisissez A-I-E-N-T, ou bien c'est planter, c'est A-I-E-N-T. L'infinitif dialogue, c'est le verbe faire, le verbe aller, le verbe choisir ou le verbe planter. Faire, troisième groupe, aller, troisième groupe, choisir, deuxième groupe, et planter, premier groupe. Alors, moi, je dis maintenant, troisième groupe, deuxième groupe, et le premier groupe. إذا نشوفوا شنو هو الشرح ديال l'imparfait. إذا l'imparfait est un temps du passé. Ces terminaisons sont كما قلنا قبيله AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ, AIENT. إذا هنا عندنا verbe écrire. J'écrivais. Le verbe peindre, peigner. Le verbe dire, je disais. هنا les verbes être et avoir se conjuguent comme suit. Avec la conjugaison ديال l'auxiliaire être ou avoir. Être تنقول j'étais. Tu étais, il était, nous étions, vous étiez, elle était. وبالنسبة لأvoir تنقول j'avais, tu avais, il avait, nous avions, vous aviez, ils avaient.
إذا حتى لهنا نكونو كملنا الصفحة ديالنا لاباج 66 من باركور. الحصة الجاية إن شاء الله غندوزو للصفحة 67. السلام عليكم.